bangun. Tuh. Itu jorok banget. Bulung hantu. Gimana lagu bulung hantu? Gimana ya? Matahari. Yuk kita jalan. Foto dengan burung mau nggak? Sekarang. Enak ya. Burung. Ih bulung. Oke. Senang diajak interaksi. Soalnya masih Dekat sini, dekat sini. Gimana burungnya bunyinya? Kek gitu ya? Ini burung apa, Dek? Burung apa namanya? Kakak tua. bisa nyanyi burung kakak tua enggak? Oh, bisa. Burung kakak tua. Biasanya nyanyi di rumah ini diem aja. Itu. Ih, ih. Foto. Takut. Berani. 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 Hai. Hai. Yuk. Gitu deh. Apakah itu udah baik? Aduh. Enggak. Suka usil. Oke. Lela, ketemu Lela. Takut. Mau nggak yang? Ada dulu aku mau lihat dulu. Sekarang mah. Nggak apa-apa aku foto. Iya. Ini jinak nih, lucu ya, bersih. Bersih ya. Ya burungnya bersih semua ya. Di tangan bundanya aja biar dia nggak bakal gigit udah. Paling Sama baik. Lela. Berteman sama burung. Lela. Ayo Lela. Lihat sini. Mas. Nih, Udah mas. pegang, Dek. Tuh burung Lela. Sarah dan Lela.